consolez-vous. Consolez-vous, consolez-vous, mon peuple. J'ai senti se fondre ma colère. C'est en vous que je veux encore me complaire, triste multitude à genoux. Il faut ressusciter Sion, puisqu'elle est morte. Le temps d'épreuve est accompli. La grâce, le repos, l'oubli. Voilà ce que le Dieu d'Israël vous apporte. Je brûle de compassion. Je sens presque en mon âme une douleur humaine quand je tourne mes yeux vers le chemin qui mène à la montagne de Sion. C'est moi qui vous chassez d'une sainte patrie, moi qui vous fis broyer du sable avec vos dents, lorsque, ayant accompli ces actes impudents, Jérusalem devint une autre Samarie. Voici longtemps que sous le ciel de l'étranger, mon Israël respire un air lourd qui l'oppresse. C'est le pain de l'angoisse et l'eau de la détresse qu'un peuple sans merci lui fait boire et manger. Hein, qu'ont-ils fait de toi, ma brebis égarée, toi que je nourrissais dans mes prés les plus gras, toi que j'ai si souvent porté entre mes bras, le terrible lion d'Assur t'a dévoré. Rien ne restait pour les oiseaux, mais celui qui remplit la terre d'épouvante, le lion de Babel, vint à l'aube suivante, et féroce, il rongea tes os. Mais, ô Judas, tu vas revivre, tous, je vous ferai boire aux sources du salut. Ô race d'Abraham, du juste qui me plut, il est temps que je te délivre. Je rendrai leur parure à tes vignes en deuil. La terre, s'il le faut, enfantera ses ombres, et l'on verra, de ses décombres, surgir ma ville en un clin d'œil. Ouais, se reparaîtra, Sion, la disparue. Ce sera la joie et la paix. Je guérirai, moi qui frappais. Je changerai l'épée en un soc de charrue. Dans les prés de Saron tes bœufs, comme jadis, trouveront une ombreuse et fraîche reposée. Je serai pour toi la rosée, et tu fleuriras comme un lys. Oh Seigneur, je le sais, notre malheur te touche. Tu ne veux plus nous châtier. Je le dis à ton peuple entier. Tes paroles, tu les as mises dans ma bouche. Tu nous replanteras, dis-tu, sous notre ciel, ainsi qu'un rejeton vivace. Tu ne voileras plus ta face, et nous vivrons tournés vers le sein d'Israël. Après les jours de deuil, d'angoisse, d'âpres luttes, Seigneur, que ton jour est serein. Nous voici comme un pèlerin qui vers Jérusalem s'avance au chant des flûtes. Mais au roi de Jacob, nos crimes furent grands. Ils oppriment notre mémoire. Nous est-il bien permis de croire que dans ton grand amour, mon Dieu, tu nous reprends? Les pécheurs de mon peuple ont gardé le silence. Eh bien, je parlerai pour eux. Autrefois, dans les jours heureux, disent-ils, nous aimions à fausser la balance. Nous vivions par la coupe et le son du raisin. Nous étions pleins jusqu'à la gorge. Tel qu'un étalon nourri d'orge, nous initions après la femme du voisin. Il est juste, aujourd'hui, que l'Éternel nous broie, lui qui est le mort clandestin. La veuve était notre butin. Chacun de nous faisait de l'orphelin sa proie. Ne méritions-nous pas d'être abreuvés de pleurs et déchirés par le cilice? Le juge même était complice. Le conseil des anciens regorgeait de voleurs. Tes prêtres nous donnaient le plus infâme exemple. Comment retenais-tu ton bras? Un repère de scélérat? Voilà ce qu'ils faisaient, Seigneur, de ton saint temple. Dans nos lâches tribus, il n'était demeuré qu'un petit nombre de fidèles, et ces justes, au milieu d'elles, formaient le pur Jacob et l'Israël sacré. Ah, ce reste, perdu dans notre multitude, était vraiment ton serviteur. Il nous reprenait sans hauteur. Il n'avait point d'écrit, sa voix n'était point rude. Il disait, le Seigneur est las de votre sang. Il ne tient pas au sacrifice. Purifiez-vous de vos vices. Ne faites point fléchir le droit des innocents. Ouvrez votre maison à l'homme sans asile. Soyez heureux de partager. Ne maltraitez pas l'étranger qui, rongé de chagrin, sur vos terres s'exile.
La débauche, le son et la fureur du vent donnent une bien courte gloire. On a de la vaillance à boire, mais quel brusque réveil quand ceci prend fin. Un sombre châtiment plane sur votre tête, comme l'ouragan sur les mers. L'injustice a des fruits amers, et qui sème le vent récolte la tempête. C'est ainsi que parlait le serviteur de Dieu, et nous disions, quelle trouble fête. Ne prophétise pas, prophète, aux voyants ne vois pas, tu nous réjouis peu. La tempête aurait dû nous broyer d'un coup d'aile. Par nous, peuple inique et railleur, il fut un homme de douleur, le serviteur de Dieu, le juste, le fidèle. Nous bâtissions alors Sion avec du sang, Jérusalem avec nos crimes. Bien des fois, Seigneur, nous le prîmes, et les verges de fer labourèrent son flanc. Mais elle ne poussait point de clameur indignée, quand nous l'accablions de coups. Son visage était triste et doux, lorsque nous arrachions sa barbe par poignées. Lui qui devait bientôt payer notre impudeur, pâtir pour notre violence, il ressemblait dans son silence à la brebis muette en face du tondeur. Brusquement tu sifflas, malheureux que nous sommes, d'où viennent toutes ces rumeurs. Écoutez, le fouet, les clameurs, le tonnerre des chars, des bêtes et des hommes. Fiers, sans délier leurs sandales ni s'asseoir, des peuples traversaient la terre, avec les bonds de la panthère, avec le hurlement des maigres loups du soir. Dans la ville sacrée, après l'horreur d'un siège, le flot terrible déborda. Seigneur, la fille de Juda vit son voile arraché par un roi sacrilège. Ta pieuse maison, que la myrrhe et le nard embaumaient dans un temps prospère, pour le nagre fut un repère. Ton Saint-Temple abrita les petits du renard. Nous, misérables et saints, nous quittâmes la ruche. Ce fut l'exil, un autre ciel, loin de Juda, loin d'Israël. Nous entendis longtemps gémir comme l'autruche. Mais lui, ton serviteur, n'élevait point la voix. Pour nous le juste fut semblable. Il ne souffrait qu'au fond de l'âme. Nos péchés, sans rien dire, il emporta le poids. À l'heure du sommeil, sous les tristes soleils, humble, il fléchissait les genoux. Sa détresse parla pour nous, et nous fûmes guéris par le sang de ses plaies. Car tu reviens à nous, Éternel, mais non plus, enveloppé dans ta colère. C'est bien ton jour qui nous éclaire, et nous sommes toujours la race des élus. Pourtant, tu nous fais peur à force de clémence. Nous sentons nos cœurs troublés, comme dans ces matins voilés, lorsque la nuit s'achève et que le jour commence. Seigneur, Seigneur, que nous languissions dans ce lieu, mais qu'Israël s'y purifie. Fais qu'il te consacre sa vie. Fais que nous soyons tous le serviteur de Dieu. Oui, répond l'Éternel, c'est bien. Courbe la tête, ô Jacob, tu seras mon peuple à tout jamais. Garde-toi d'oublier ce que tu me promets par la bouche de mon prophète. Moi, ton Seigneur, je me souviens. J'aime, n'en doute pas, une âme droite et sainte. Les maux que l'innocent avait souffert sans plainte m'apitoyèrent sur les tiens. Mais j'aime aussi ta multitude, hein? Tu ne sais donc pas, tu ne comprends donc pas. Souviens-toi du désert, lorsque tu t'échappas de la terre de servitude. Rien ne doit ébranler ta foi. Ton Dieu, lorsqu'il le faut, t'ouvre un chemin sublime. Quand tu serais couvert par les eaux de l'abîme, je serai encore avec toi. Mais je te veux, et sans partage. Jamais je ne te céderai. Toi, mon bien séculaire et mon champ consacré. Toi, mon immortel héritage. Ô pécheurs, si vos pieds vous portaient vers le mal, la faute en est au Dieu infâme, qui dans les plus paisibles âmes déchaîne toutes les fureurs de l'animal. Vous m'offriez avec une feinte allégresse des torrents de parfums et des fleuves de graisse, mais ne montiez-vous pas ensuite sur les toits pour mieux vous prosterner en face des étoiles, pour prier le visage enveloppé de voile, un simple ouvrage de mes doigts. M'ayant bien supplié de les rendre fécondes, vos femmes pétrissaient la pâte avec le miel.
pour offrir des gâteaux à la reine du ciel, puis elle s'enfonçait dans ses cryptes profondes. Ne condamniez-vous pas vos premiers-nés au feu? Je n'aurais pas eu, moi, cette pensée horrible. Mais vous vous étiez fait une idole terrible. Vous frissonniez devant un cadavre de Dieu. Écoutez bien, avant que, par les solitudes, je vous ramène en paix à vos chères cités, je vais vous faire horreur de ces iniquités, vous soulever le cœur devant ces turpitudes. Après, las de vous réprouver, je pencherai sur vous ma pitié la plus tendre. Mon oreille n'est pas trop dure pour entendre, ma main trop courte pour sauver.